AIFAESA deteta tan empreza perisus rai foos aat iha armazén. Antes ne'e, Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA, halo ona inspesaun ba iha armazén empreza perisus, no husi inspesaun ne'e, AIFAESA deteta empreza perisus kontinua rai sasán estragadu no espiradu. Tersa ne'e kontinua halo inspesaun no fiskalizasaun rotina ba armazén kompañia perisus hudi laran. Inspesaun ne'e bazeia ba keixa husi konsumidór ne'ebé sosa foos aat iha loja balun iha kapitál Dili, ne'ebé sira fa'an distribui husi empreza perisus. Diretora Operasionál AIFAESA hatete, iha inspesaun ne'e sira deteta tan foos ho marka oioin ne'ebé mak aat ona, maibé empreza rai nafatin iha armazén. Ita hetan keixa husi komunidade sira, barak liu refere ba foos ho marka Gostu Loos, Manu Vitória, mas depois ohin ita iha terrenu, ita haree mós produtu sira seluk, tanba foos iha marka ne'ebé mak várius tebes iha armazén ida-ne'e. Entaun, ohin, kuandu bainhira ita verifika produtu sira seluk, hanesan mós Amor da Família, mós ita haree ba nia kondisaun balu iha foos ne'ebé mak ita konsege loke ho haree, iha kondisaun refere iha ular ona, iha ular balu ne'ebé mak iha foos laran. Entaun, ida-ne'e mós sai hela hanesan traballu ida ne'ebé mak presiza husi parte AIFAESA toma responsabilidade. Diretora ne'e hatete, produtu sira ne'ebé aat AIFAESA sei hato'o ba iha jurídiku hodi analiza produtu hirak-ne'e. Hanesan inspesaun ne'ebé mak ita halo normalmente, kuandu bainhira ita deteta produtu sira ne'ebé mak estragadus, danifikadu, liu prazu, no mós kontra regulamentu ne'ebé mak ita iha, ne'e ita halo salajen provizória, labele fa'an ona, hodi hein desizaun ne'ebé mak orsida ekipa husi parte inspesaun sei hato'o ba Señora Inspetora Jerál, para depois hodi hetan paresér husi parte jurídiku. Kuandu bainhira parte jurídiku halo análize ba iha produtu refere, ita sei kontinua fó paresér, ou foti desizaun ba iha produtu sira ne'ebé maka hetan ona inspesaun husi parte operasaun rasik. Antes ne'e AIFAESA halo ona inspesaun ba operadór ekonómiku sira iha rai-laran, iha ne'ebé identifika loja barak kontinua fa'an sasán estragadu no espiradu. Tanba ne'e AIFAESA kontinua aplika sansaun administrativu no taka provizóriu hodi fó tempu ba operadór ekonómiku sira hadi'a sira-nia kondisaun. Nune'e mós AIFAESA sei nafatin halo koordenasaun ho empreza perisus, atu nune'e bele hetan dadus ba produtu sira ne'ebé mak identifika iha armazén ne'e. Ekipa kobertura, GMN.